सजा से masih cinta Hey guys, maglalagay tayo ng sticker dito. Mungkin katong tak bisa Wala ka. Andai saja sesayang beta sampai sekarang ini semungkin beta kecewa. Cukup jua sebilang cinta dan kata maaf berbeda. Hati ini susah percaya. Biar jua beta yang rasa sakit di dalam dada dengan alepu cinta. Then nilagyan natin yung sticker. Balikan man ang hirap, luhat lahat. Nakita nyo naman. Ikaw ang paborito kong desisyonan. Pag napaligiran ang ingay at mga gulo, di ko pagpapalit ngiti mo sa mundo. Tayo, ngunit sa huli palagi babalik pa rin sa yakap mo hanggang sa huli palagi.